La mer monte. Écrit par Julien Guéot. Et lu par Charlie de Brémec. Je ferme les yeux. J'entends le vent. J'entends les vagues. Elles viennent s'écraser contre le sable, puis repartent et reviennent. Elles crépitent dans un flot incessant, les vagues de l'océan, les vagues de la mer qui monte. Oui, je sais que la mer monte, mais ce que je sais aussi, c'est qu'elle ne sera haute qu'après minuit. Je peux encore en profiter un peu. Il faudra que je m'en aille d'ici 1 heure ou 2 environ, avant que les 3 couloirs de sable reliant ma petite plage secrète au reste du monde ne soient complètement engloutis. Pour le moment, je suis là, assise, les fesses dans le sable. Je rouvre les yeux. Il fait déjà nuit. Les étoiles miroitent dans le creux des vagues et la lune m'éclaire. Seule. Je suis seule sur la plage. Ni oiseau, ni crabe, ni touriste, ni passant, ni chien, ni chat, ni ami, ni rien, ni personne. J'avais l'habitude de venir sur cette plage avec Bastien, Camille, Roméo et Sarah. C'était il y a peu de temps. 2 ans, ce n'est rien. Mais comme cela me paraît loin aujourd'hui. Nous venions ici voir le soleil se coucher, et puis nous restions ensemble jusqu'à ce que les parents s'inquiètent. Parfois, nous prétextions de dormir l'un chez les autres et les autres chez l'un pour passer toute la nuit à écouter les vagues, parler, rire et chanter. Nous formions une sacrée belle brochette. Nous avions même monté un groupe de musique au lycée. Sans grande prétention, c'était surtout un bon prétexte pour se retrouver tous les week-ends et faire rire les copains au concert de Noël ou à la fête de la musique. Bastien jouait de la batterie, Roméo de la guitare, Camille de la basse, Sarah du saxophone. Quelle classe elle avait! Et moi, je jouais de la flûte traversière. Je chantais aussi. On faisait surtout des reprises. Under the Bridge, des Red Hot Chili Peppers. Je t'emmène au vent, de Louise Attaque. Comme elle vient, de Noir Désir. Et la complainte du laboureur, d'Elmer Footbeat. Que des tubes. Mais on avait aussi planché sur quelques compositions. C'est Sarah qui m'avait incité à écrire. Elle et moi, on s'envoyait souvent des messages longs comme le bras, que ce soit sur des bouts de papier pendant les cours ou par texto les soirs et les week-ends. On discutait de tout et de rien. Parfois, j'écrivais en rime, et elle trouvait ça joli. Elle en a parlé aux autres, elle leur a lu des bribes de poèmes inachevés, et tous ensemble, un de ces soirs au bord de la mer, ils m'ont dit « Ophélie, on veut une chanson. » Alors, j'ai fait une chanson. Ou plutôt, j'ai fait 50 introductions, 15 refrains et des centaines de couplets. Un sacré bazar sans queue ni tête. Ensuite, j'ai pris des bouts, raturé, sélectionné, réécrit, remélangé, re-raturé plusieurs fois. Au bout d'un moment, ça a fini par me plaire, et un peu tremblante, je leur ai lu. Roméo a sorti sa guitare. Camille et Sarah se sont calés sur ses accords. Bastien a pris ses baguettes, et après une répète chaotique, nous avions notre tout premier morceau. Ça m'a fait tout drôle de chanter mes propres mots. J'avais presque l'impression que c'était pas les miens. Qu'est-ce que j'aimerais pouvoir revenir à cette époque. Un bond dans le temps, hop, tout est comme avant, rien n'a changé. Mais non, je suis toujours là, assise les fesses dans le sable, seule. Et le passé ne reviendra pas, nos 18 ans non plus. Et Sarah, encore moins. À la fin du lycée, Bastien et Roméo sont partis à Nantes. Camille est montée à Paris, et moi, je suis restée ici. Mais Sarah, elle, a réussi à faire les deux. Partir et rester. D'abord, elle a disparu. C'était pendant les vacances d'été, juste après le bac. Pendant 3 jours, on l'a cherchée. Partout. Chez ses parents, ses grands-parents, ses amis du tennis,
ses tantes, son oncle de la Brière, chez son frère et chez les amis de son frère, même chez les profs. On a parcouru toutes les cachettes possibles, jusqu'aux plus improbables. On a vraiment cherché partout. Certains parlaient d'une fugue, mais moi j'y croyais pas. Au bout du 4e jour, on a appris par la police que son corps avait été retrouvé dans l'estuaire. Elle aurait sauté du pont. C'est ce qu'ils ont dit. Tu es bien, Ophélie ? Ouais. Assieds-toi, je t'en prie. Il s'est passé quelque chose de très grave. Elles étaient deux, l'une en uniforme et l'autre en civil. Je garde un étrange souvenir de cette annonce, à la fois floue et nette. Et c'est dingue comme un souvenir peut être à la fois flou et net. Quand j'y repense, les images se brouillent et mes mains tremblent. Pourtant je me souviens de tout, absolument tout. Les gestes lents, le regard doux, la voix hésitante, les mots et les silences. Ça fait 2 ans. 2 ans que je suis seule. Bastien, Camille et Roméo reviennent de temps en temps, mais ce n'est plus pareil. Ils ont leur vie et j'ai la mienne. J'ai ma famille, mon BTS et un premier boulot d'été sympa avec des collègues qui deviendront peut-être de nouveaux potes. Mais au fond de moi-même, il y a un creux, un vide. Ça fait 2 ans que je le comble tant bien que mal, ce vide. C'est comme un puits sans fond, un gros trou noir. J'y jette des pelletées de week-end avec ma mère, des soirées au téléphone avec Camille ou Roméo, des échanges de mails plus longs que mon bras avec Bastien, mais tout ça, c'est des subterfuges. Ça n'y change pas grand-chose. Je passe aussi des nuits complètes à écouter Charlie Parker, John Coltrane, Sidney Beckett ou Sam River. Je suis devenue incollable en saxophoniste mort. J'ai longtemps hésité à m'y mettre moi aussi, au saxophone. J'en ai acheté un, et puis j'ai renoncé. Je n'en joue pas, et n'en jouerai jamais. C'est l'instrument de Sarah, pas le mien. Il est là en évidence dans ma chambre, entre mon bureau et mon lit, comme un trophée, un bibelot que je dépoussière chaque semaine, un souvenir que j'entretiens. Il serait temps que je passe à autre chose. C'est ce que maman dit, avec beaucoup de douceur évidemment. Elle sait que j'ai souffert et que je souffre encore, mais oui, elle a sans doute raison. Il faut que je passe à autre chose. Pas pour l'oublier, ni pour faire comme si tout ça n'était jamais arrivé, non. C'est arrivé, et ce sera toujours inscrit là, gravé dans ma tête, sur les ponts et dans le sable de toutes les plages du monde. Ce que veut dire maman, je crois, c'est qu'il serait temps de recréer des petits espaces de printemps, de la vie, des bourgeons, des oiseaux qui chantent. C'est beau les oiseaux qui chantent. Les rouges-gorges, les moineaux, les mouettes, même les pigeons, ou les goélands. Oui, c'est beau les goélands, ces chapardeurs et maladroits quand ça marche sur leurs 2 pattes en se rapprochant d'une poubelle ou d'un sac abandonné. Mais quand ça s'envole, c'est élégant. Majestueux presque. C'est peut-être ce que m'aurait dit Sarah, là, maintenant, tout de suite. Tu as remarqué comme c'est majestueux, un goéland qui vole ? Je l'aurais regardé d'un air dubitatif, le sourcil gauche relevé, et on aurait éclaté de rire en chœur. Et puis, elle aurait ajouté : « Tu sais, Ophélie, t'as 20 ans, la vie devant toi, et un océan immense qui te tend les bras. » J'aurais aimé qu'elle soit là pour me dire ça. Alors j'aurais écouté attentivement, j'aurais repris mon sérieux et puis j'aurais inspiré un grand coup. C'est ce que je vais faire, là, maintenant, tout de suite. Écoutez le fantôme de Sarah. Oui, écoutez mon cœur, m'écoutez moi et mes envies de printemps. J'inspire. L'air salé rentre dans mes narines et emplit mes poumons. J'entends le vent, j'entends mon souffle. L'un et l'autre s'harmonisent et s'entremêlent. Sous les lumières de la nuit, je vois les vagues, à quelques mètres devant moi. Elles viennent s'écraser sur la plage, puis repartent, et reviennent. Je vois les étoiles aussi. Elles miroitent, crépitent dans le creux des vagues. C'est beau, hypnotisant, majestueux. J'inspire. Je suis seule. Définitivement seule. Seule avec la lune,
les vagues et les étoiles, seule avec le fantôme de mes souvenirs, seule face à la mer. La mer qui monte, cette mer qui a dévoré Sarah, me dévorera un jour et finira bien par dévorer le monde en entier. Je me relève. Mes pieds nus s'enfoncent dans le sable. C'est agréable. J'avance, je marche sur des algues, des coquillages cassés. Mes orteils entrent dans l'eau. C'est froid. Je continue d'avancer. Une vague éclabousse mes mollets, de l'eau jusqu'aux genoux, jusqu'aux cuisses. Je ne me sens plus seule. La lune m'observe et les vagues me caressent. Sarah aussi est là, quelque part, je le sais. Elle n'est jamais partie. J'inspire. J'entends le vent. Il me chante un air de saxophone, doux, suave, élégant. La mer monte et monte encore. J'avance. Elle va bientôt m'engloutir. Elle avale mon ventre, aspire mes bras, grimpe sur mes épaules. J'ai de l'eau jusqu'au cou. J'inspire une dernière fois. Je suis le vent, je suis la mer. Et je plonge. Je m'appelle Ophélie. J'ai 20 ans, la vie devant moi et un océan immense qui me tend les bras.